Агәаҟазаара бзиа зцу, ауаа рацәа идызкыло ныҳәоуп аҽырҩра. Уажәы Бзыԥҭатәи аҽырҩратә ҭыԥ аҟны имҩаԥысуеит Аԥсны Ахада иаԥхьахә агаразы аиндаҭлара. Еиуеиԥшым адистанциақәа рыла аҽыццышәқәа рдәықәҵара анаҩсгьы ҳахәаԥшцәа идырбахоит ҽыла ампыл асра, ацәҭаршәра уҳәа еиуеиԥшым жәытәнатә аахыс аԥсуаа зызҿлымҳаз ахәмаррақәа. Аԥсны Ахада ихраҿагаразы аныҳәа еиҿкаан Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы аилаки ҳтәыла аҽыбӷаҟазаразы афедерациеи, иара убас Гагра араион ахадареи рыцхыраарала. Аҽырҩра иалагаанӡа аҽыбӷаҟазацәеи асасцәеи ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз аҽыбӷаҟазацәа рыхьӡала игылоу абаҟа амҵан. Аҽырҩра аартхеит Аԥсны аҳәынҭқарратә бираҟ ашьҭыхреи аконцерттә программеи рыла. Ахәаԥшцәа рҿаԥхьа иқәгылеит ахореографиатә ансамбль Кьараз, Аԥсны жәлар рартист Тото Аџьапуа. Аиндаҭларатә программа иарбан 1200 метра инаркны 2400 метра рҟынӡа аҽыццышәқәа рырыҩра. Иааизакны жәдистанциак ыҟан. Аҽырҩра аԥхьа Лыхни Жәындәрыԥшьаа ркомандақәа аҵәеигәыдҵараҟны еиқәшәеит. Ари ахәмарраҟны акыр аласреи аццакреи аарԥшра аҭахуп. 11-8 ҳәа ахәмарра ахыркәшахеит, аиааирагьы агоит Лыхнытәи акоманда. Анаҩс аҽырҩра алагеит Гагра араион ахраҿагаразы Аԥсны иааӡаз ҩышықәса зхыҵуа аҽыццышәқәа 1200 метра рдәықәҵарала. Араҟа аԥхьахә агеит Княгиниа захьӡу Баграт Аҩӡба иҽы. Анаҩстәи аҽырҩра рхы аладырхәит хәҩык аҽыбӷаҟазацәа. Аԥсны аҽыбӷаҟазаразы афедерациа ахраҿагаразы 1400 метра идәықәҵан аҽыццышәқәа. Очередной скачка на приз Федерации конного спорта Республики. Ари адистанциаҿы зегьы ираԥнагеит Оскар Ҭраԥшь дзықәтәаз Џьарназ Бениа иҽы Мел Принцесса. Даара иманшәалаӡамызт, исырҭаӡомызт актәи аҭыԥ агара. Цәгьала-мыцәгьала Анцәа даҳхылаԥшит, актәи аҭыԥ ҳгеит. Аус ҳуан, ашықәс дуӡӡа ҽазыҟаҳҵон. Ари аҭоурых убас иҟоуп, абри хәымз анахыҵуаз, сара сашьеиҵбы, сҩыза бзиа Аслан Лакоба ҳамҭас исиҭеит абри аҽы, ихәыҷны. Сара исааӡеит, иахьа иахыҵуа дхәышықәса ирҭоуп. Вот, ари Очамчыра араион аҿы иҩхьеит, актәи аҭыԥ уи агахьеит, аҩбатәи арагьы иҩхьеит, актәи аҭыԥ, аҩбатәи, ахԥатәи, Пицунда уҳәа абас, иара хәышықәса рхы аҵыхәа ала, ҩышықәса анахыҵуаз раԥхьа иҳарҩит, абри аабатәи ҽырыҩроуп иара азыҳәан. Жәытәнатә аахыс аԥсуаа пату рзақәын аҽааӡара. Иарбан ныҳәазаалак аҽыбӷаҟазаратә еиндаҭларақәа рыла идырԥшӡон, ихадырҭәаауан. Аҽырҩрақәа ирҭаауаз ауаа еибабон, рыԥсы ршьон. Ҳаамҭазтәи аҽырҩрақәагьы даара азҿлымҳара арҭоит хәыҷи дуи. Ахәаԥшцәа излагәарҭо ала, аԥсуа ҽыбӷаҟазацәа даараӡа ибзианы рхы аадырԥшуеит аиндаҭларақәа рҟны. Аҽырҩроума, зегь бзианы иааиуеит, уажә иқәлоит, аиааира зго ҳәа макьана иҳаздырам, аха ргәы цқьаны, рхы цқьаны Анцәа иҟаҵа, машәыр Анцәа иҟоумҵан, срыкәыхшоуп. Аҽыҩҷкәынцәа ахазынақәа, абырфын уҳәозар еиԥш иҟоуп. Хәыҷык аиҿкаарақәа хәыҷӡак нас ҳазегьы иаабоит, хәыҷык иҳаггәышьоуп, аха Анцәа имчала, зегь рымчала, зегь маншәалахоит, аҿар бзиа ҳамоуп, аҽ бзиақәа ыҟоуп, аҽ бзиақәа ныҟәаагоит зегьы. Ари аԥсуаа ҳзыҳәан акрызҵазкуа усуп, избан акәзар, аҽыбӷаҟазара аԥсуаа нахьхьинатә аахыс пату зқәаҳҵоз усын. Иахьа сгәы иаахәо даараӡа аҿаргьы аҵагылеит ибзианы, ари аспорт ԥхьаҟа ацара иаҿуп, ари милаҭтә спортуп ҳәа ҳзыҳәаны, сгәы иаанагоит иҵегьгьы еиӷьны иҟалоит ҳәа. Еиҳа-еиҳа ԥхьаҟа ицоит, избан акәзар, аҷкәынцәагьы даара аҽыбӷаҟазара рҵеит. Уи уилозароуп шьала. Шьала дала иулоу аԥсуа ианакәызаалак илоуп. Иара аҽы дақәтәан данцо, иухәаԥшуазаргьы ашьҭахьала дкәахәҵәаӡам. 68 шықәса ихыҵуазаргьы дыҷкәынашәоуп дшақәтәоу. Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба ихьӡала ахраҿагаразы 2000 метра ирыҩуаз аҽқәа рыбжьара аиааира агеит Милор Шәлымба иҽы Саишан Шорис. Ара иаҳааӡеит изыхәыҷыз аԥсуа ҽуп. Абыржәы аҽыҩра аанҵәар, мызкы аҟара рыԥсы ҳаршьоит, нас аӡын дуӡӡа аус ҳаруеит. Маи азы аҽыҩрақәа открытие скакового ианаало, усҟан аҩра ҳалагоит. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иаԥхьахә агаразы 2400 метра рҿы еицлабуан аҽыццышәқәа быжьба. Ари адистанциаҿы Ахра Ашәба иҽы Fast Curl иаԥызгоз ҟамлеит, Аԥсны Ахада ихраҿагьы иаԥсахеит. Аҩбатәи аҭыԥ агеит Надар Ҵышәба иҽы Long Wow. Беслан Аԥҳазаа иҽы Запрет ахԥатәи аҭыԥ иаԥсахеит. Аҽы фышықәса хыҵуеит, аҽы Америка иит. Американтәи иаархәеит Волгоград конзавод. И уантәи сара иаасхәеит. Хышықәса анахыҵуаз Краснодар ииуан, супердерби ҳәа иоуп. Москва приз президента Российской Федерации второе место геит. Аԥсны приз президента иааит, ҵыԥхцәа сынтәа ҩынтәны иааиуеит. Анаҩс Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь ихьыӡ зху аԥхьахә агаразы 3200 метра еиԥхныҩлон аҽыццышәқәа. Араҟа актәи аҭыԥ агеит аҽыбӷаҟаза Михаил Симанкин дзықәтәаз Даур Агәхаа иҽы Street Ray. Задача была такая: стараться никого вперёд не пропустить. Конь такой, больше по передам любит ходить, и немножко он ленивый. Нужно его всегда надвигать, поэтому я старался никого не пропустить вперёд. И задачу мы эту выполнили, и он просто на втором круге потерял их всех. Аԥсны аҽыбӷаҟазара афедерациа ахада Аслан Камлиа излагәеиҭаз ала, аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы ҳтәылаҟны аҽааӡара аҿиара иалагеит. Уаанӡа бжеиҳан аҽырҩрақәа ирылахәыз аҽқәа қьырала иааргозҭгьы, уажәы аԥшәмацәа рхала ирааӡоит. Сынтәа ҽыкгьы ҳамаӡам, прокатла иааганы, ҳазегь ҳара ҳалшарала, ҳара ҳаҽқәа иҳааӡаз, ҳара ҳхала иҳааӡаз рыла абас аҽырҩра мҩаԥаҳгеит. Ҳаԥыхьа иҵегьы иҵыхны, иҵегьы иҳаҵагылоу аҽқәа, иҵегьы даҽа 20-ҟа хы рҿынӡа, абрианӡа абриаҟара ҳамоуп. Уаанӡа ҳара иҳамаӡамызт аҽыбӷаҟазацәа, маҷын, ҳарҭ Урыстәылан ҳцаны аҽыбӷаҟазацәа ааганы ари ҳарҩуан ицоз. Сынтәа ҩыџьа заҵәык роуп, егьырҭ ҳазегьы ҳаԥсуаа ахәыҷқәа роуп, иҳаҵааӡаз рызегьы ахәыҷқәа абас аҽыбӷаҟазара бзиа ирбеит. Аҽырҩраҟны иара убас еицлабуан Риҵатәи амилаҭтә парк, амобилтә еимадара Аҟәафон, Гагра ақалақь уҳәа рыхраҿақәа ргаразы. Ари аспорт хкы абзиабаҩцәа даҽа иԥыларакгьы иаарласны ирзыԥшуп. Аԥсны Аиааиреи Ахьыԥшымреи 26 шықәса ахыҵра аҳаҭыр аҟынтә, жьҭаара 6 рзы Мықә ашҭаҿы имҩаԥысран иҟоуп аҽырҩра. Алика Ҭаԥшьԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра.